Abi ka chinghon bang ka mun chinghon. Abi chinghon bang mun chinghon. To, oi, ma malam paningje pine nangtum ne. Ma malam ni thekale pine nangtum ne. Pine nangtum ne, bike atum. Ben phuk lo bala. Jo, neli gari ta jo, neli ta jo. Kechitang lapu ho. Oh. Chiri, chiri, ong niti. Ne arun e jo. Ha, ya ta arun e de ke. Arun e thi klak lo ne ke pu ho. Koi thok koi. Ala ingthok thai jo, abi ko muchai mene jo. Ingthok thai to, abi ko muchai mene jo. La hirang tang nai lo jo. Ne te pu tu ya thik lak thang ta ko lo. Lapu bang ali kuri, solai ta. Alun e ta, alun e ta me mati. Pick up ene mati, arleng arlok pu chinilo mati alang ta bang ulo ke. Sapan bhera be. Akar mi thar doi tume. Ako damang le, ponang le, sokari. Dam. Sokari le, sokari. Yo, guys, arleng no ma jo. Kali nangli ta vang ver lo mati ong, lasi asapso bak, pini ni polo ne ke. Nelong ave ho. Na, Rusi, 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 Rusi. Pini ladak Mukindur ahavar pen Honghari Aron Barim armu chingrum amei along kapale dunji pu along alanglitum tovar pi koson pen lone gari abang dak chongkoi-ik boblo, lasi gari abang non ingthur-ik-et lo. Ingthurdet pen non lasi gari abang side koripo, kaprek agari ta aphi dolang kedunji hadak chengbong arloso along kram pale dunji aphan monit dopik lang non, lasi alanglitum chesik dinglo. La gari abang side koripo, lasi hadak an pale dunji. Kachingkoi athe abang ke lapulo jo meeting bo amatsi Mukindur monit ningthum amtha pulo. Dak pen vangbomlo amatsi neli ta atovar kai le vang atovar ta kali amat arleng arlu un-e bon pu amatsi parlulo amat bat pu dokdok amat un-edetlo ke brake khang ne amat pinchiri thaklo amat party thaklo. Ta nangli la non labangso gari Mukindur pen kevan. bang ko-an abangphu bangphi aphansi kevanlo? Dak maximum 40 bak dei. 40. Amatsi neli pulo mo aphrang ta ong-onglo pu amatsi bang ta top an dambomlo pu amatsi nangthap nangkoklo bang. Itum la an dambomlo pu amatsi nangthapdetlo. Amat bang verve tovar amang ke un-e bon amatsi parlulo habat pu dokdok amat un-edetlo, brake ta kam bipedetlo amat pinsi rojoi amat. Ene non labangso kachingkoi along gari pene kaheno pule kachingkoi pu ma mate ke-un-e chadi pen tong arleng karleng ong pen kebat un-e ajoine tong kachingkoi ma mate gari engine kopine kaheno ajoine tong kachingkoilo? Gari bang neli mena gari mati, mano nam ta an neli kaheno pu a problem aji the longle. The non dak bang koson tong neli ke-un-e chadilo bon hala overload chet amatsi. Oh, to. Te nangli ahin pen kopilo la keso non la jitu non accident along la injure pikpik atum aphan nangli ahin pen kopilo, kopi a step lo kedeng ponji? Kedeng mane labang ke neli ta un an chelang ponpo pulo la non banghini injure atum aphan abang ke neli chelangpo, hospital cheponpo. To. To, tangte nanglitum konat thuk an kapale pusi labangso kesung kachetong loklo, nangli klardak abang pachinidunji ma? Chorolo, nanglitum la media bitung aphan ta nelitum ladak kesung kepo along nanghumpi khepo. Lasi ahoklo, nanglitum nangkarju ateng pen nelitum pini kebatji abang ke lapusonlo, nelitum Honghari ameipi Chingbong aklam along, Kheroni Chingbong aklam along kepadoji labangso amei along nelitum ta methang akhei mate dhorom aphan kachinghon pu ajoine ladak nelitum Mokindur ahavar pen ta kachetongdun aphansi pen bar-iklo. Lasi dak Mokindur pen vangbom ahutsi non hem pen barbom ahutsi laso kesung abang ke chit. Ahoklo, nelitum hem pen vangbom ahutsi gari humthom nelitum aphan pini nangketoi, lasi la ihum la kechengsi aphrangsi kedo gari abangsi nangchongkoi-ikduklo. Ba dak laso non laso gari kachongkoi along bang ko-an areng ahu keso atum? Areng keso lapu asasa sup atum abang ke bang photor bak do sita pura injure ke la banghini lo, inut abang ke Borson Engleng, la abang ke lapu ano abangsi mane toklang anlo. Lapen inut Ronghang sangho do, alangli abang ta koson mane mane charbu-it ason lo bo, mat thur-ipin anlo alangli ta. Lasi non nelitum rung rung, lasi non nelitum alangsi ponbom. Da nanglitum laso kesung kachetong aphuthak nanglitum tia Karbi Anglong kachari, council kachari atum aphan kopine kerap kachohang ponji ason do ma? Chorolo, nangli laso alam nangkarju apot. Ahok nelitum menmen si pu mamsi kangnang ason mandetlo, nelitum menmen ke kesung podetlo. Lasi laso kesung ipho along abang ke nelitum menmen la inon amat ke nelitum pu akahelo si kebatji penang apotsi tangka poisa ta jisik ponpedetlo. Lasi hala dak keso kelang along nangcherapdunji aphan nelitum Karbi Anglong, Team Karbi Anglong mate la Karbi Anglong Autonomous Council kachari pon CEM akehai lapen nelitum dak 9 Amreng constituency along EM mate MAC ladak Rina Terangpi baideo aphan stamina kesodet atum aphan chelangji aphansi nelitum ladak Mokindur hoi pen stamina choningrilo. Alanglitum keso along kecherapdunji aphan. Ben phuklo bola ga. Jo, neli gari ta jo, neli ta jo. Kechitang lapu eh. Oh. Chiri, chiri, ong niti. Neke arun e jo. Ha, ya ta arun e neke. Arun e thi klak lo neke pu e ho. Koi thok koi. Ala ingthok tha jo, biko muchai mene jo. Ingthok tha jo, biko muchai mene jo. La hirang tang nai lo jo. Ne te pu thu ye thi klak thang ta or lo. Lapu bang ali kuri, solai ta. Alun e ta, alun e ta me mati. Pick up ene mati, arleng arlok pu chinilo mati alang ta bang ulo ke. Nangli rest mati lah ya. Marani. Sak thot thot namat. Mat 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 mat. Eh, sap pen bhera be. Akar mi thar doi tume. Ako damang le, ponang le sokari. Dam. Sokari le, sokari. Lo kai jo. Arleng no ma jo. Kali nangli ta vangver lo mati ong, lasi asapso bak pini ni polo neke. Te, penang susa, ma, sunat pule ma tum susu de, to na tum si dus, no ke. Toko doctor room bordo ma. Nelong ave ho.